сәлем достар, сенімен бүгін мен Дастан жәйінде. Біз бүгінгі видеода Заброшқа келдік. Көктем айында мен ең бірінші тағы да Заброшқа келдім. Бұл Заброшқа күштіда ең үлкен 4 этажды, бірнеше корпустан тұрады. Яғни біз осы Заброшқаны қазір толықтай аралап көреміз, ішінде не бар, не табамыз. Соның барлығын білу үшін бізбен бірге до конца болыңдар. Короче, достар, қараңдар, Заброшқа өте үлкен. Мен уже закат келді, как бы Өскемен қаласында закат келді. Күн батайын деп жатыр. А біз Заброшқа келдік. Өте үлкен болғандықтан. Осколки, осколки. Надо им не было. Типа, ну, заброшен джерман, он же стройка МСП. Вот она стройка, да, жиба была, там надо бумаги, как она заброшена. Бумаги прях-то? Маньяктор, аркаман бы чуть чулент. Не, он графики хавает. Скажу, там были графики салона, они тими, клея, нечто, блин, завтра же так. Типа, благитетный? Ну, благитетный. Алмаз. Может, мажетом бастаймыз? Мажетом бастайық, потом мажетом барына арлансын, мажет кетеміз. Все, достар, біз бірінші немесіне кірдік. Оған қара. Лесенса. Так, мұнда өте көп комнаталар екен. Достар, мұнда осында өте көп комнаталар, бірақ. Шықан ай, қызық жоқ мұнда. Қатқаған мұнан мұнан. Ой. Чё так стрёмно? А, она же там лестница оборудована, всё же там, короче, ей кто-то шайка. Скоро потом не будет. Ну, тоже так же хорошо. Заброшка кейінгізе бірақ чувствуам еді. Артымызда всегда бір жұртлы сәкетті. Өйткен қарақты сұрмау. Атын ұзын, бірақ жүрді көптарымды бір ат тұрпын сәкетті. Фүк деп өткетсе еді. Пайды. А, но немече бак кейім өледі. Өте өмейді. Қойан ұзы. Нағыш кәді қорқынышты өрді. Біреу ат шықса, біреу қарап тұруыда мүмкін біз. Біз, короче, бірінші этаждың мына жағын. Как бы, мына коридордың аралап шықтық, но түкті болған жоқ. Қазір біз екінші этажға шығамыз. И бір қызықты нәрсе табамыз деген ойдамыз, білмей көреміз. И, достар, короче, біз екінші этажға шығып, екінші этажға шықтық, и кеш бат қойды. Вообще түк жоқ, клип түсіп. Бала болды ма, қалай көрінді? Үлкен бір ол. Қашпа, қашпа, қашпа. Құрсық, қамай. Құрсық.
Көрдім. Терезелерін бойымен жүрем. Әне тұр. Қаш. Сенсің ба? Қайдан ол? Сен мен астына үшінші тәржан келдім ба? Білемін қар, үшінші тәржан келдім. Ие, артқа қарасын, алмаз өт жоқ. Кеш батпай тұрып кетіп алдық. Қаз кеш батқанда сұлып қалсақ. Дүрені, брат, анау, соңында кетті қал. Бірден кел. Өте ашында. Дайын тұр. Ажықта жол бар ма? Выход. Блядь, что за хуйня? Эй, ступик там за. Нахуй. Сука.
Ага, жүгір жүгір. Ау, брат, охранник емес, натура етем са. Мен са, натура етем, брат, ау, охранник емес. Мажықта тағы, ана ар жағында тағы тұр. Просто тормозно. Ана ойнау жүйек бізбен. Жоқ, бақыл жалғыз емес, бәлімен. Жалғыз емес, ол дақынса қолы жетті. Ама, брат, ақыранник емес ама. Ақыранник емес, достар, мұны жерді ақыранник емес. Oh, my God.